Akweni akutidabwitsa mmene akuchitira zinthu zawo. Akuchita zinthu mosiyana. Amini inotu si nthawi ya kampeni kuti muzipereka zoperekapereka ngati ndale poti chikhalidwe chanu mmaperekatu nthawi ya kampeni. Koma akwenitu akuchita zosiyana. Iwo akupereka kampeni itatha atavoteredwa kumata ndale za mtundu wanjiso zimenezi. Mwayambitsatu ndale za nyowanino. Enanso kumadabwa zota iwo apanga zotani. Okay, chakudera lawo tuko kumulanje apezeka zonena kuti no angothandiza chipatala china kungochipanga impawa pamene padzapa kudzachipatsa ndekuti ambulance amwene. Chipatala chake ndi chitino nanga zinakhala motani. Chabwino akweni tuti kudziwa zonena kuti iwowa anasankhidwa ngati phungu wa dera la kumadzulo kwa Mulanje inde Mulanje West, ndipo atasankhidwa chonchija ku parliament nde iye akhala akuyipatsa moto kumene kuja kumaoneka zonoti munthu irungu ofunikira uyu akuyankhula zinthu zothandiza osati aphungu ena omangogona basi mpaliament modza. Parliament yatsekedwa anthu apite m'maholiday basitu ndi mmeneno anyamuka kubwerera kumudzi kwawo kuja ku Mulanje West uko kukakhala ndi anthu awo kumeneko. Nde kulino kuona kuti kuli mavuto otani kodi kuno. Anapezeka zonena kuti anapita pa chipatala china chomwe chimatchedwa kuti no Namphungo. Chipatala chimene chotu ndi chaching'ono ndi anakaona kuti pa chipatala pano pali mavuto pano. Mumapanga bwanji mayendedwe. Ayi zomwe zimachitika pano nde kuti tikakhalire matenda serious nde kumavutikatu. Tiziyang'ana kuti akabaza ali kuti ino atithandizire. Nanga mwina ndeti tumatenda aja za serious kuti tipange mwina refer atumizeni ku chipatala chachikulu cha Mulanje ndezi kumakhala zovuta abejani mayendedwe. Akwena taona lala khala ngati kunena kuti kunoko nde kuti neyo sindine wajene. Apezeka zonoti basi tu akatenga ndrama zawo zokwana 20 million ndukagulatu ambulance ndithudi. Muziona kuti galimoto yonde ikuonekabe kuti ili mu good shape iyo. Agula ambulance imeneyo basi ndikutani ndikuyiperekatu kumeneko. Galimotoyi ndikupasani pa chipatala pano. Muzigwiritsa ntchito chipatala chaching'ono cha Namphungo. Mukamanyamula ma patient musamavutikenso za mayendedwe. Muzikhala kuti mukuwanyamulira pamenepa. Nde kuti no ma patient amene akuchoka m'mamidzi ngati adwalika kwambiri m'mamidzi muja kugigima ukafika kumene kuja ndikapezeka zotria makanyamula umene kuja kwabweretsa pa chipatala pano. Nde kuti zithandizira mwachangu. Komanso nde kuti kaya mwina pakufunikira ina mukwapanga refer za changu anthu akutaya magazi ofunika muthamange nawo mukafike nawo ku chipatala chachikulu cha Mulanje. Olonso mwina kukwinzi kumene ngati zachita kuvuta kwambiri kuti no zofunika mukafike kumeneko. Nde kuti no mwatenga galimotoyi basi tu ndikunyamula anthu aja kuthamangira nawo kuti kumene kuja miyoyo izikhala ngati tuli kumaseveka atu pamenepo. Mwayiona imeneyo. Kungopereka osatiso nde ndikupatsani mudzandivoteretu. Ayi ndetu mwinaso kumaganiza kuti kodi no chipatalacho ndi chaching'ono motani. Mukamati chipatala chaching'ono tikunena kuti no chipatala chaching'ono cha Namphungo. Koma sizikuti anthu zonena kuti nde kuti chikumathandiza anthu okwana 100 ndi chipatala chonena kuti chimathandiza anthu opitirira 100,000. Mukuona ndi chaching'ono tu poti tuchitsula chaching'ono koma chikuthandizano nambala ya anthu ochuluka kwambiri. More than 100,000 people. Anthu ochuluka kwambiri amene amalandira thandizo pamenepo. Ena zimakhala zima complication mukuzuwa matenda penanso akati amenye madzulo nde madzulo aja zimakhala zavutiratu pamenepo akufunikira anthu athamange nawo ku chipatala. Apanga bwanji nde kuti tu ndi mmene kulili kwathu kuno kosauka mukudziwa kale sizoti tili ndi magalimoto amali magalimoto inde anthu akumagula magalimoto koma ndi anthu ochitikawo m'mamidzi mudzatu mapezeka kuti monse muja. Nde kuti chomwe chilipo ni njinga ya moto basi mwina mona njinga ya moto yonso penanso mupange tchekiso mafutaso nde kuti apanga kuzapanga tcheki side ina iyayi ndi zonenatu kuti no mapiston ilo njinga ya moto ilo anafoyiratu kapena chani mona zonsezi jazi nde kuti no zipapanga affect mayendedwe. Apanga bwanji anthu komana apapa nde kuti no ndi minibus imene yomwe ndi ambulance idzikhala nde kuti kumathandizira
mwa njira ina yake kuthandizira kunyamula matenda aja kuti azikafika mwachangu ku chipatala anthu namalandira mathandizo. Zikomo kwambiri akweni m'malo mwa anthu akudera limenelo la Nampungo amene anazungulira chipatala chimenecho, ifetu tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mtima umenewo. Ndifukwa chaketu apa padzibwerano title ya video yathu iyi tikukamba zonena kuti akweni akudabwitsawa si nthawi ya kampeni tu iyayi zokhala bwanji. Ndale zomwe akuchita akweni tisatinso ndale yayi si ndaleso izizi yayi. Zomwe akuchita akweni ndi zosiyana kwambiri ndi zomwe timayembekezera kwa anthu a ndale athu kunoku ku Malawi. Mwayioneti chifukwa chonena kuti number 1 anthu a ndale athu amatithandiza nthawi imeneyo ndi ya kampeni kuti atikuope ifeyo tikavotere. Tikangwavotera moja ngati mmene tachitira apa ndekuti nthawi imeneyo imakhala nthawi yoti abwezeretse ndalama zawo zija zimene ankaononga nthawi ya kampeni otithandiza zija. Ndekumakhala kugula maambulasi mu nthawi ya kampeni mwaona, kugula mabokosi kumakhala ndekuti kulipira ma school fees zambiri, kugawa ndalama mwaona. Tikamaona chonchija ndikumata anthu wandekuti awande otithandizawo ndamaononga ndalama zambiri nthawi imeneja mamiliyoni. Ikafikano tsopano nthawi yonena kuti alowano boma moja iwo ayamba tsopano kugwira ntchito ngati ma MP kaya ndani samabwereranso kumodzi kuja yayi. Amakhala pasi ndikuyambano kumatenga ndalama zomwe akumalandira kuboma kuja, masalari awo, ma allowance awo, chani zonse zija ndikumabwezeretsa pa ndalama zawo zija zomwe anaononga zija. Ndezi mathamwina kuwatengera kaya ndi miyezi ngapo kaya chaka cha mtunthu akubwezeretsa, akatero abwezeretsa ndalama zonse. Ndekena kuona amayang'ana zonena kuti chaka chachiwiri ndichodyano ma profit angano tsopano. Mwayioneti ma allowance adza masalari adza kumangodya ndi ma profit anga ndi amene phindu langa ndi limene. Ndimaona nawo ndale azayamba kumaoneka kuti akutukuka kumamidzi kuja kumangokhalabe chimodzimodzi. Tidzakumananso ndekuti nthawi ya kampeni. Mwayioneti nde apa zomwe zochitika akweni tsopano akatenganso 20 million ya mtumba mwawo ndalama sikuchoka kuboma iyi ndikukagulira na ambulance. Nthawi imeneyo amayenera ayambe kubwezano ndalama zawo mtumba mwawo. Mwayione kubwezeretsa ndalama zomwe adaononga pa kampeni yawo. Ayambano tsopano kutenga ndalama zija ndikumaonongerabe paketu kuti akuchita ndale zosiyana modabwitsa kwambiri. Nditu kungoyambatu nthawi imenetu akweni anangopeza kuti alowa avotera ngati MP anasintha zochitika. Mukuona zitakamba kale za ku parliament imene akuchitira munthu akapezeka pakati pa anthu mwaona. Imenenso timafuna tikambe point yachiwiri ya anthu athu andale kunena kuti akangoti avoteredwa ena aja amanyamuka amasamuka kwakudera kumene kuja amakakhala kutali. Kudera kuja amangofika kono once in a while basi kuti nangasiya kukakamizika kuti nakapezekeko komano samayenda ndi anthu yayi. Mukudziwa kale mmene zimachitikira nthawi ya kampeni. Kukangochitika maliro ndekuti MP amakhala ali pati pomwepo. Maliro ena aliwonse MP ali pati pomwepo. MP shadow ameneyo MP shadow athandiza apepesani ndalama mwakuti mwaona. Komano ndekuti ikangofika nthawi kuti avoteredwa maliro muja samapezekamonso MP shadow aja samapezekamo mwaona. Ndino zomwe tikuona apa ndi zonena kuti aphungu adza amanyamuka kuthawa kudera kuja samachita nawo zochitika za mudera moja olakukhala momwe muja sizimakhudzaso mageti awo enanso amatseka. Komano tikuona zosiyana tsopano. Tikuona akali ati amene akubwerera kumudzi kuja kumene amachokera kuja akakhala kumene kuja. Nthawi yolima akalima kumunda kwawo kakhala ndi anthu chani ndekuti we can only imagine kuti mwina maka amakhalanso ndekuti akumatsekula makomo kuti anthu adzafikira. Ndi apa akuonano zomwe zikuchitika mmodzi muja kuti kodi muno ndeti mavuto amene alipo ndi awa. Chifukwa chani? Chifukwa yoti akukhala ndi anthu aja kumudzi kuja osati akukhala kwina kwake. Koma funa kukhala pakati pa anthu aja pamene akuona akanakhala kukhala ku Lilongwe ku nyumba yawo ku 44. By the way tuti maziwa zoti amakhala ndi nyumba ku 44 amadzapumulira kumeneko nthawi ya jeni ya parliament. Komano ndekuti akanakhala kumeneko ku 44 ku nyumba yawo ndekuti sikanagwira. Mwaona?
sikanagwire fandeti sanakatha kuona zomwe zikuchitika kuna mphungo kudza komwe ndikudera kwawo fa ku 44 ku Lilongwe ku 44 kuliso MP wakumeneko CEO akweni yayi mona ndi abwerirano kwawo kudza kumulanje West ndikumene akaonano zimene zimavutazo ndikuona kuti ndipangepo kanthu mtima sofuna kuthandiza zikoma kwambiri andalena bwanji mutengerekono maphunziro pamenepa kuti no mukhozano kugwira ntchito yeniyeni ndi imene osati zidzamabwera nthawi ya kampeni kumanama kuti mukufuna kuthandiza anthu kumaoneka ngati anthu opereka muliso anthu one oti ndi anthu omana kwambiri koma ndeti matino kubereka kwenikweni kwa genuine kopandano kopanda amati chani cholowa popanda zonena kuti phindu langa ndi lotani pamenepa akuti